Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijja becá beci zoruri ar noiya hóbor loi, noiya hóbor asé kiyólla hoilé, aijja beci sobse yar age honóttu onora no fúnile noiya hóbor asé kiyólla hoilé, onora foila cúruttu ziyán sóbi dekó, onora tó Iranor babote dekó, Gazar Filistinor babote hóbor hoiyum. Kintu foila cúruttu onora ziyán sóbi dekóra, ibá honnúa fare no fare, ibá óilde zibá TikTok ore kinné bái ite. Ite TikTok ore kinné tulle Amerikar manúic. TikTok ore kinné bái, ite TikTok ore kini baade, kinibar fúañti fúañti ita torfóttu direct hoi félaiye. TikTok or mazé bái Israelor hélaf onora kessú lekí no faribá, kessú tulíyo no faribá. TikTok or mazé. Zendilla niki YouTube or mazé, Facebook or mazé zendilla añára tulí no fariya, Israelor hélaf kessú, endilla TikTok ot tulí no faribá. Kiyólla hoilé, ehón social media zin asé bái, ín ehón besa zar. Age no zaito. Age social media besa no zaito, kintu ehón social media besa zar. Buijjó né bái? Endilla YouTube or mazé ekká gorí bec kom óile montor buk gorí YouTube dóri féla. Israelor hélaf kessú lekí no fare, kessú hoi no fare. Yá bái, zetór mazé Amerikaye kine de bái, kintu bái Amerikar namor uore kina de. Kiyólla bái, Israele ze genocide gore, ze zulum gore Filistinor manúic ókkolore bái, ze sóbi, ze video ókkol ehón internet or mazé asé. Buijjó né bái, ín zodi muúntu aiyér de, manúic ókkol, fuain ókkol, ín zodi deké, tó bái Israelor Yahudi ókkolor hélaf, Israelor hélaf bái manúic ókkol beci naforot goríbo. Ei yíanoré saiyóre tó bái, zedún document ókkol asé Filistin manúic ókkolore zulum gorér de, ín tó bekkín social media te na. Buijjó né bái? Tó bái TikTok zibá accíl bóli China r company accíl foila, Singapore or. Tó bái zetór mazé ehón Israele bái Amerikar nam diyóre. Ite kine zibá bái Amerika óile ite Amerikar nam bái. Donald Trump or nam muúntu. Kintu bái kine de Israel. Onorare yián óilde bútoror hóbor hoi diye, kine de Israel. Israel tiañ di kine de. Buijjó né? Amerikar nam diyóre Israelor tiañ di kine de bái. Tó Israelor tiañ di kine de óile bái social media bái keén goríbo? Amerikar de Israelor social media de óile. Tó bái Amerikar social media óilde Amerikar government e zin gore, Donald Trump e zin gore, social media ín goríbo diri. Buijjó né? Facebook e zin gorer etodin fán, YouTube e zin gorer, buijjó né? Endilla Google e zin gorer, Microsoft e zin gorer, tó bái Amazon e ze zin zin gora forer, Israel support or mazé bái, bekkín Israel support or mazé. Buijjó né? Onora ke honokká bec kom tuwar dóile, Filistin manúic ókkolore zulum gorer de endilla video tuwaite sódde onora internet or mazé no faiba. Kiyólla no faiba de? Israel e ín haçi féla bái de kintu. Ki haçi féla bái de, tuille maincé, ei video hóbor giya reporter ókkole tuille kintu haçi féla bái. Tó ei bái TikTok zibá asé, ibá yó endilla ói giyói ya. TikTok ó endilla ói giyói ya. TikTok or endilla gorí félaibo. Ehón zetór mazé kini félaiye CEO, zetór mazé TikTok or ki hona zibá ite boni giyói goi, chief boni giyói goi. TikTok or CEO boni giyói goi. Ei saippá ite ekkuwar CEO boni baade nize baade gale hoiyé de. Israelor hélaf kessú TikTok or mazé yá lekí no faribá. Endilla lekór dóile añára Jewish or hélaf lekór, mani hotá yíanoré hoór hoiyóre ki goijjúm, bon goijjúm. Mani Israelor hélaf honokká, honokká onora hoór dóile ite manibo de hondilla, Israelor hélaf hoiyé de no, Yahudi ókkolor hélaf hotá hoór de. Dórmore forok gorí gorí. Endilla Yahudi ókkolor hélaf hoór de endilla manibo ite. Endilla mani social media mazé, endilla video ókkol onora tulór dóile, social media Israelor hélaf comment gorór dóile, Israelor hélaf honokká hotá hoór dóile, English or mazé, endilla hono bacár mazé dóri fare dóile, bok gorí tar torfóttu ki goríbo yíanoré, mani TikTok or company ókkolor torfóttu yíanoré dóri félaibo, haçi félaibo, video óile delete gorí félaibo. Mot mat bái social media zedún asé, ér bútore uggúa TikTok zibár mazé Israelor hélaf mane zeén mone hoó video banai faittá, hár ekzone fura duniyar mazé zeén mone hoó video ókkol tuli faittó, zeén mone hoó comment ókkol gorí faittó Israelor hélaf. Kintu ei comment gora, ei hotá hoówa zin asé, ín yá onora TikTok ot gorí no faribá, honikka gorí no faribó. Sirif añára onorar hotá hoiddé no, fura duniyar mazé India, Pakistan, hono duniyar hono kunattu Israelor hélaf hono kunattu comment gorér dóile, bok gorí comment haçi félaibo, comment delete gorí dibo. Endilla channel asé dóile, endilla mesal TikTok account asé dóile, account suspend gorí félaibo, bon gorí félaibo. Israelor hélaf hoór dóile. Buijjó né? Tó bái onora só, TikTok ó besa giyói. Tó bái TikTok or babote hotá hoówa deri ói giyé, onora zoldi zoldi hoi félai, video lamba no hon. Tó bái onora report fúnile cúruttu ziyán dekó, Al Jazeera report, bái Al Jazeera report mazé bái beci deri no óite mani giyé de time or mazé, raiti mazé yó Israel bái Gaza mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé bái. Aijjó foijjonto ceasefire gorí baade yó aijjó foijjonto hamla ókkol gorá asé. Onora dekó hala hala dúa, ín óilde hamlar dúa bái. Israel ot dhoóñr dhoóñr hamla ókkol aijjó foijjonto Gaza mazé gorát asé. Hamla óiye manúic moijjé, manúic moijjé de bái, onora mottu manúic hozon moijjé report log no fai, kiyólla hoilé onora zettá report loi raktó 2 minute uddá no óiye report, yián hamla goijjé de report uiththé de. Ei saippá yián ki hoddúa? Endilla mara giyé, endilla report yián aite ekka somoi. Tó bái Israel e Gazar bútore dabai ocúd golaito no de no zore hálot hondilla ór en hoilé endilla 20,000 foijjonto endilla Gazar mazé manúic ókkol beca beci endilla mani injure or mazé beca beci hostor mazé asé. Endilla aró 100, endilla 1,268, endilla 8 zon foijjonto manúic endilla entezar gorér baár decór mazé, mane zaiyóre dabai goríbolla bóliyóre endilla beci serious ói giyói goi, mane 1200 or uore foijjonto. Ar endilla 4400 tin beca beci emergency case, tará mot ze hono time ot óit fare endilla serious. Ar endilla 4000 foijjonto mane cancer loiyóre duk far, ba endilla aró 4000 foijjonto gura fuain ókkol endilla beca beci duk far, en hoiyóre hoibe. Te endilla 3100 foijjonto manúic mane endilla zette jong cúru óiye, elóti e foijjonto mane baár decót zaiyóre endilla dabai goijjé de manúic 3100 foijjonto asé. Endilla onora ziyán report dekór endilla Gazar health ministry report, ba hospital or report. Buijjó né? Te bái Gazar halot onora báfo. Hodún cancer biyaram asé bái, 4000 foijjonto cancer biyaram bái. Te Israel bái kessú goilto no, dabai óiye, kessú goilto no, dóro zori, kintu mamala serious ói giyé bái. Buijjó né? Te ze biyarame zendilla asé bái, te ei biyarame bade biyarame bari zargói kiyólla hoilé, ó biyarame thík goríbolla bóli hono dabai estemal gorí no faron zoriya Gazar mazé. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, age Yahudi ókkolor tura mura endilla baár decór mazé izzot ókkol goittó, zeéñtte tourist ókkol hísabe zaitó, endilla izzot ókkol goittó, kintu bái, onora só, endilla check-in ókkol no goittó. Ehón bái, Israel Yahudi ókkol ziín asé, íinor halot bái endilla betal ói giyé de, ítara bái honókiye biccác no goré ehón. Ítara ze honó time mazé hoijja di félai fare, decór te endilla decót za, endilla tourist hísabe za, kintu manúic ókkol hoijja de. Ei hísabe bái onora só Spain or torfóttu officially mane endilla ki goré, check-in. Direct Yahudi ókkol, mane tourist ókkol ziín Israel ottún aiyé de asé, Spain or mazé beraibólla hoiyóre, e tourist ókkol ínoré bái check gorá bái cúru gorí di félai. Age check no goittó, kintu age biccác zaitó, ítara ehón biccác no zar. Kessú no kessú gorí fare, decór bútore endilla hótara gorí fare, en gorí bái ítara check-in gorá cúru goijjé, background check gorá cúru goijjé. So bái, ekkán sobse beci dhoóñr ar taajjub hóbor bái, beci taajjub hóbor, beci duk lage de hóbor bái, kiyólla hoilé onora só report mutabek endilla 2700 foijjonto, mane 2700 foijjonto endilla family r manúic ókkol ekkuare hótom gorí félaiye. Hándan, hándan, 2700 hándanor manúic, family r manúic Israel e ekzon ó no raké, mane ek family, ek family lla goni goni bái 2700 family. Ítarar uggúa bura tuli gura foijjonto uggúa kessú nái. Sáf gorí hótom gorí félaiye bái. Ho family? 2700 family fúrai félaiye bái, sáf gorí. Yar bade report ot arekkán hotá hoiyé de bái, endilla 6000 family r manúic, mane sirif ekzon asé de. Mane 6000 family. Foila to 2700 family ekkuare sáf gorí fúrai félaiye bái. Family r mazé zedún zedún manúic asé, family thiya, family thiya, family thiya, endilla goni goni bái 2700 family ekkuare hótom gorí félaiye Israel e Gazar mazé. Yar bade bái 6000 family r mazé sirif ekzon baki asé de. Onora báfo, Israel e ki hál goijjé fán lage bái. 6000 family, uní to mori giyé sáf gorí, 2700 family sáf gorí fúrai giyé. Yar bade ar 6000 giya ziba family hotá hoibar, e family r mazé sirif ekzon, ekzon, ekzon baki asé de. Mane 6000 family r mazé 6000 manúic baki asé de. To bái, ek family r mazé hodún manúic táke? Onora to hoi fare 12 zon, 15 zon, 25 zon, 20 zon, endilla manúic no táke bái. Onora to báfo sai, 6000 family r mazé bái 6000 manúic asé de bái, ek family r mazé ekzon ekzon manúic, endilla hodún manúic Israel bái mari félaiye bái 6000 family r mazé. To Israel e hondilla hótornak gorí zulum ókkol goijjé, gura gura gór ókkol target gorí hamla gorónor zoriya endilla family family, gura family family, hándan hándan mara giyé bái Gazar manúic ókkol. To bái, onora aijja no hoiben de Lebanon ot, Israel e bái Lebanon or mazé aijja foijjonto lagatar hamla gorát asé, onora fottin huwat asé, onora só uggúa report mutabek uggúa manúic áñçi zadde, rastattú áñçi zadde, endilla uggúa maincór direct uggúa maincór bái, uggúa drone loi zodi bái, uggúa missile loi zodi bái, target gorí mari dile bái, manúic íba to hámaka mara zaibo, onora hoi fare. To bái, Israel hamlar zoriya uggúa áñçi yóre rastattú áñçi zadde, endilla maincór target gorí hamla gorónor zoriya Lebanon or mazé mara giyé bái. To Israel lagatar Lebanon or mazé hamla aijja foijjonto gorát asé, kobza gorát asé, Lebanon or mazé zaga border barát asé. To bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, to bái, házir Amerikaye mane toiyari gorédde hondilla hoilé Israel loiyóre noiya goríyore 10 bosórolla bóliyore security deal goríbolla bóliyo Amerikaye toiyari gorí, mane 10 bosór foijjonto muúmikká Israelor fúañti jongor mazé sáñt dibolla bóli, mane agreement goríbolla bóli toiyari gorí, 10 bosór. To 10 bosór ki zindigi bosórolla gossá né ekkuwar? Mane ibá hondilla hoilé mane ze honó jongor mazé Israele zar loi goríbo goruk, Siriyat hamla goruk, Iranot hamla goruk, ze honó zagat hamla goríbo goruk, ze honó zaga loi jong goríbo goruk, Amerika sáñt dibo. Endilla uggúa agreement goríbolla bóli Amerikaye toiyari gorí bóli, ho bosórolla, 10 bosórolla. Zindigi bosórolla gossá, yar age gura bout, gura 100 bosór foijjonto gorí aiccós, mane gura ortonoti bái, zeto Folostinot zulum cúru goijjé 100 bosór to no óibo, étole zulum cúru goijjé, étole to sáñt diyat asós, muúntu no diyat tábi, en hosán 10 bosór gorí baki giyé de. Moza goittó zaga no faddo. Tóbe nai onorare Iranor babote zin asé inore hoiyum, onorare beci cómoi loito no sai, TikTok or gin buzaite añáttu cómoi beci giyé. Te sebe onora sób foila cúru report or mazé hoódde Amerikar torfóttu bóle en time or mazé, en jongor toiyari time or mazé, onora sób report iyan fúni onora ekkán bútore taajjub mikká laibo. Iyan ekkán gori sangora óibo bái. Kiyal gorí bóle acá gorí. Tóbe Amerikar torfóttu ekkán nizamot bóle mani secret gorí ore Iranor mazé message fathaiye. Message iyanor mazé hoiyé de, Iranore mani, tuáñrar uore mani hamla goijjum, cóñço mikká sai. Te hamla íba gorí de, amar tuáñra juab no do. En hoiyóre bái Iranore ekkán message fathaiye. Mani Iranor uore hamla goijjum, íba juab no do, en gorí Iranore ekkán message fathaiye. Mani Amerikattú. Te zedún Amerikattú iyan fathaiye, Irane kintu bilkul inkar goijjé. Irane hoódde ek tuçá gorí hamla goillé tuáñra iyanor juab di sai. En gorí Irane inkar goijjé bái. Te onora hoiba de Donald Trump en time ot cóñço gorí hamla goríbo hoiyóre hoilla message fathaiye de, en gorí onora te buzíbolla bóli onora iyan kiyal goró. Iyan bái kiyal óite fare, no óite fare, Amerikar torfóttu Iranor uore hamla goitto mon nai. Te hamla goitto mon no tákile fura duniyair muúntu uggwá zibá natok goijjé bái. Zin lorai jahaz ókkol, buzón bái, USS ar endilla, buzón bái, Abraham Lincoln, onora zin dahái yar age. Toi endilla dhoóñr dhoóñr endilla tanker ókkol, fuel tanker ókkol, ar fighter jet ókkol, bout beci jinis ókkol gorí dhoóñr uggwá zibá natok goijjé bái, decoration goijjé, hamla toiyari goijjé. Toi fura duniyair muúntu goijjé de bái, fura duniyar social media mazé headline asé. Amerika hamla goríbolla toiyari gorí hátiyar loi zar, on loi zar, toi bái bekkún uggwá fura duniyair muúntu uggwá power daháiyore Iranor hamla goríbo mangore zodi bái, cóñço gorí uggwá hamla zibá goitto sari bólle bái, í bólle nak holla bóli gorédde, nak hoile izzot basaibólla bóli ore. Mane añára zen hamla toiyari goijjí, zen hamla goijjí Iranor uore, en hoibolla bóli ore ki gorédde bái, íba mani endilla goríbolla óit fare. Añí onora iyan bos añár opinion hoóidde. Direct ói hoóidde no. Óit fare Iranor uore añára cóñço gorí hamla goijjí, ebar tuáñra juab no diyo. En hoói zodi Iranor uore zodi bái dhoóñr hamla gorí fela duka diyore, kiyólla hoile, kuñror les bái uzu hoile hono onora biccác no zaiba. Te bái Donald Trump endilla kuñror les uddúl. Donald Trump de Netanyahu, itarar biccác zaibar bilkul nai bái. Kuñror les uzu hoile biccác zaiba, itara duní zon ek hotá hoi, itara duní zon imandar en hoile onora biccác no zai fariba. Tobe etolla bóli ore, mani Amerikar torfóttu ekkán bóle mani message fathaiye de Iranore de, mani hoilla hoile hoiyore, mani tuáñrar uore hamla goijjum, tuáñra bái juab no diyo. En hoói Iranor torfóttu message iyanor juab hámaká diye bilkul inkar goijjé. Inkar goijjé mani añára iyanor juab hámaká di sai. Te onora uggwá bafo sai, en time or mazé endilla message fathanor mani óilde óite fare, Amerika uggwá zibá power daháiye, íbar mani kiyólla bóli ore, zibá uggwá Amerika fura duniyar muúntu uggwá power daháiye, nizor nizor dhoóñr iya goitto saigge, íbare buzáibolla bóli ore, mani duniyare uggwá mani duka dibolla. Mani añára zen toiyari goijjí, en hamla goijjí Iranor uore, ótiya. En hoibolla mani endilla natok goille fare, óite fare natok íba gorí dhoóñr hamla gorit fare. Onorare añí duní mikkár hotá hoiram. Kintu hono añí hamla no goríbo en no hoir. Bos onora buzái di. Toi arekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor óilde bái, zibá UN or mazé Iranor envoy asé, íbar torfóttu bái UN ore bái ki goijjé, warning diye bái. Ki hoiyé hoile, Amerikaye zin endilla dhomki ókkol der Iranor hélaf, Teheranor hélaf dhomki ókkol der, íinore tuáñra íinor hélaf action lo, mane action kiyólla no lor UN e, kessú no kiyólla hoó, nizam mari kiyólla táikko, en gorí bái UN or mazé zibá Iranor ambassador asé, íbar torfóttu bái UN ore warning di, UN ore dhomki di félaiye. Te hámaká dibar hotá to, UN ekkán bái héte kél no boni giyé bái, Amerika de Israel olla bóli UN, ICC, ICJ, illa dhoóñr dhoóñr jinis ki ókkol asé bái na, illa NGO ókkol asé, ín bái mozak boni giyé bái saf gorí. Age UN ottu, ICC ttu, ICC ttu bout power accíl bái. Tara ham gorí faitto, ehón bái Israel Amerika olla bóli hono ham uddá gorí no fare. Ya Israel de Amerika ziyán goríbo gorók, ICC kessú gorí no fare, UN e kessú gorí no fare. Te bái UN or mazé zibá ambassador asé Iranor, íbar torfóttu direct UN ore warning di, hondilla Amerika añárar hélaf endilla ham ókkol goré, military dhomki der, endilla side ottu hátiyar ókkol loi zai dola gorí aijjé, UN e kessú no uddá kiyólla hoó, tuáñra UN e ham goró, UN or hélaf mato, en gorí bái UN or ambassador zibá UN ot asé, íbar torfóttu UN ore warning di. Te onora háilar hóborot hoilam de Irane anti-ship missile, ship or uore hamla gorí dila missile ókkol zin asé, onora só, in sóbita, in óilde bái tainat gorí de, mane deploy gorí de, active in ehón duror mazé. Te anti-ship missile in active gorónor motolob óilde bái Iranor uore Amerikaye Arob decor air base or estemal no gorí, óite fare ship or estemal gorí doriyattu hamla gorí fare. Kiyólla hoile Arob decor military base estemal gorí dile Arob dece mana goijje estemal no gorí dite no dibo hoiye. Yar baade to hamla gorí dile bái Irane military base or uore hamla goribo. To bái Amerika estemal gorí dile, Irane hamla gorí dile base or uore, Arob dec loi Amerika loi óite fare maze maze anbon óite fare, tolla buli beci chance asé de honnán hoile base ottu hamla gorattun Iranor uore illa doriyattu hamla gorí fare. Ei hísabe Irane yó anti-ship missile zin asé inore active gorí diye, inore zaga borabor tiya gorí diben. Tobe onora kiyal goille halot añí onorare foila cúrut hoiyí de, Donald Trump or hotáre Biccác bilkúl gorí no faribá, kuñiror les uzu uijjé, uzu kuñiror les de keéngorí onora biccác gorí faribá. Tóbe eén thaimor mazé arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Caina de Raciar torfóttu hoiyé de, mani Iranore mani añára fúrafúr basaibálla bóli ere kucíc goríbou, eén hoiyé. Házir eén thaimor mazé Iranor, eilla Caina de Raciar torfóttu Iranor mazé endilla hátiyaror jaáñs ókkol, mani zin asé, zin loire hátiyar ané jaáñs ókkol asé, endilla ki hátiyar ainné, ki no ané, enor bade honó jankari nái. Kintu mani jaáñs ókkol hátiyar ané de jaáñs zin asé, militari ané de jaáñs, hátiyar ané de jaáñs zin alok. Endilla jaáñs ókkol, endilla Teheranor mazé, rajdánir mazé zin airport asé, ere lain endilla beca beci report ókkol lok fai, endilla óile onora ekkán zinis ótto en jongor thaimor mazé, en serious thaimor mazé endilla Racia Cainar endilla zin ki ókkol asé ya. Hátiyar anar de endilla jaáñs ókkol Iranor rajdánir mazé lamai dóile onora añí fúle hoilam, ítara honó kela durum no anibó, Iranor ADC lla, ítara de hámaka hátiyar anibó Iranolla bóli ere. Tóbe endilla óile bout sáñt der Caina de Raciaye Iranor. Tóbe ekkán sobse beci dhoóñr report bái, onora kiyal gorí fúne ekkán lamba gorí explain gora foribó, onora to fúra sob buzi faribá. Tóbe hás gorí ere Amerikar uggwá officialor torfóttu hoiyé de mani endilla Amerika toiyar asé Iran loi ere endilla ki goríbolla bóli, business goríbolla bóli toiyar asé. Mani Amerika loi Iran loi zodi hotá hoiyóre mani ki ódde endilla mamala hól ói zargói dile endilla Iran loi Amerika loi borabor mani ki goríbo, borabor sódiri ókkol goríbolla bóli ki asé, duar kúla asé, en hoiyóre hoiyé bái. Tóbe Amerikar hotá Iranottu manibolla bóli Iranore hoódde hotá iín ki? Iín sobse dhoóñr zoruri sual. Amerikaye ki hoódde Iranore? Iran ki no manedde? Onora fúno iín. Foila cúruttún Amerikaye hoódde zin nuclear banaibolla bóli uranium toiyari gorí ijjos asé de. Buijjó né bái, ei nuclear olla zin uranium enrichment goijjó, uranium, iínoré de félo, Iranottú iínoré bair gorí féla foribó, ek lomborot. Dusra lomboror mazé zin mani endilla Hizbullah group, Hamas, Kataib Hizbullah, endilla alok alok group, zin proxy Iranore support gorí de group ókkol asé, iínoré Irane sáñt de, ei group iín loi taalluk siri féla foribó, group iínoré sáñt no diya foribó. Ki? Dui lomboror mazé, tin lomboror mazé zin ki asé bái, mizail ókkol bana, ballistic mizail ókkol Irane, ze ballistic mizail zoriya Irane foila endilla Israilore gura sokol dó bodoli felaiyé, ei mizail ókkol dure dure zade endilla mizail ókkol zin asé, ei mizail ókkolor iín bana bon gora. Tóbe onora uggwá báfo sai, Irane ekkán dó manibo falla né? Ekkán dó no mane Irane. Irane hoódde zin group ókkol asé, iínoré support goijjum. Yar bade mizail ókkol banaiye bondo goijjum. Uranium enrichment zin uranium ókkol asé, nuclear banai, añára kintu nuclear no banaiyum. Kintu uranium zin asé, iín añárattú táibo, iín añára honíkkare gosai no dim, iín añárar decót táibo de. Te Irane iínor zoriya to foila yó Iranottú dun commander ókkol mara giyé, tóbe aró mara za foille mara zaibo de, tóbe añárar niyot añára bilkúl no bodolim, iín óilde añárar decór interest, mani añárar dece iín saá de, añárar dece saá de, añárar decór mazé uranium tákok, nuclear banaibar endilla power tákok, dure dure zade endilla mizail ókkol tákok, iín óilde añárar dece saá, añárar decór maincé saá, te iín óilde añárar decór interest. Iínor zoriya zodi mora foille, jong gora foille añára jong goijjum de, tará bilkúl toiyar nái. Iínoré ki goríbolla bóli ere, félaibolla bóli ere. Mani iín loi taalluk siribálla bóli añára bilkúl toiyar nái, iín bekkín táibo. Mani iín loi Amerikaye ze question iín, ze sual juab iín gorér, Amerikaye ze zinis iín saár, Irane bilkúl iínor hélaf. Iín loi onora uggwá báfo. Iran loiyóre, endilla Amerikar loi honó hotá bonibo falla né bái, bilkúl no bonibo. Bilkúl no bonibo. Kiyólla hoilé ekkán uddú Amerikaye hotá ziín hoó, iín bái ekkán uddú Irane mane de endilla hotá no. Te endilla mane de endilla hotá no hoó dóile Irane manibo kiyólla? Ar no mane dóile duní zon honó gom ói faribo mane no faribo, endilla halot solat táibo. Tóbe Amerikar toiyari loi ze honó thaimot Iranor uore hamla gorit fare, kiyólla hoilé Europe só, Amerika só miliyóre Iran sairó dhakottu beci hotornak gorí toiyari ókkol loiyé. Endilla Qataror air base or mazé Amerikaye beca beci hotornak fighter jet ókkol aní aní aijjé hodin loiyó report ókkolor mazé lok fa zar. Ar endilla satellite image loiyóre dahá zar de noiya noiya fighter jet ókkol, mane noiya mane age no accíl de endilla fighter jet ókkol ehón aní aní Amerikaye endilla Qataror base or mazé ar alok alok base ókkolor mazé aní aní aijjé. Endilla India Ocean or mazé endilla aircraft carrier ókkol onora yar age report ot dahái, sóbiyo dahái, endilla dhoóñr dhoóñr jaház ókkol aní aní aijjé Iranor uore hamla goríbolla bóli. Tóbe edin toiyari gorí baade bái Iranor uore hamla no goríbo hoó de yián bái añáttu bilkúl giyan no lage. Kiyólla hoilé ehón Amerikar zibá president, ibá onora sino, ite óilde tar tañsira. Ite ziyán hoó yián goríbolla fusur kucíc gorí. Tóbe ekkán hóbor óilde Azerbaijan or mazé endilla Israel embassy ziyán asé, yíanor uore hamla goríbolla bóli toiyari gorí de endilla manúic endilla hoi dawa goijjé. Endilla tin zon manúicoré endilla endilla Azerbaijanor mazé giraftar goijjé, en hoiyóre báin, endilla report ókkol lok lage báin. Toi báin, házir Azerbaijan zibá asé, Azerbaijanor mazé ehón endilla Israelor foreign minister zibá asé, ibá ehón Azerbaijanor mazé báin giyé. Toi báin, onora uggwá báfo asé, Azerbaijan ziyán asé báin, yián óilde Dubai zendilla, Dubai zendilla, ar endilla Jordan zendilla, endilla báin. Mani ítarar uddú age. Toi onora só báin, Prime Minister uddú mani Azerbaijanor mazé zai zai, hás gorí onora zibá dekóra, ibá óilde Azerbaijanor uggwá president ibá diya. Toi báin, ítar cókol dekó na báin, cókol hondilla federa. Toi báin, Yahudi ókkol loi endilla cúndor gorí mili zuli haz gorí dile, toi cókol to hámaká Yahudi dule zaibo. Toi onora endilla dekó diriya. Toi onora só sai, endilla Azerbaijan ziyán asé, yían yó Abraham Accord zibá asé, ibá sign goijjé báin. Abraham Accord honnúa báin, Abraham Accord mutabek zodi Israel zodi dusti goré dile honó ekkán dec, zendilla niki Dubai, Jordan, endilla ítara, endilla ki goijjé, Abraham Accord sign goijjé Bahrain. Onora honóttu fúinno Dubai, Jordan, Bahrain, ítara Israelor hélaf, endilla Morocco yó asé. Israelor hélaf honótte ehór hotá hoiyé dé fúinno né, honótte hoiyé dé né. Israelor hélaf báin, bilkul no hoó. Toi báin, ítara bolke hoó foille kiyór hotá hoó báin, mane Hizbullah gurupor hélaf, Hamasor hélaf, buijjó né, endilla hotá, ítarar hélaf hoó, kintu Israelor hélaf no hoó. Toi Abraham Accord loi báin sign goille hár ze honó dec endilla ói zagói. Israel endilla dusti, Israelor hélaf kessú hoi no faribo, Israelor sirif tarif gorí faribo báin. E báin, endilla Azerbaijane báin Abraham Accord sign goijjé dé ekkán dece. Toi báin, endilla dece Palestinor maincólla honótte matibo né. Toi Israelor embassy r uore hamla goijjé hoóde tin zon manúic arrest goijjé. Toi báin, Israelor neta ókkol, endilla Prime Minister Netanyahu Azerbaijanor mazé endilla za de asé, endilla bout endilla, mane Israelor dhoóñr dhoóñr official ókkol Azerbaijanot za asé. Toi Abraham Accord sign goijjé dé ekkán, ítara dhoóñr ducmon ekkán lekkán. Israelor hélaf honótte boyan diyé dé nái, bolke Hizbullah, Hamas, Palestinor hélaf boyan diyé dé asé dé, ziíne Abraham Accord sign goijjé dec íne. Toi báin, onora arekkán sóbi só, ziyánor mazé dahá za dé Netanyahu ye zibá mobile estemal gorér, mobile íbar zibá fisót kamera asé báin, kamera mazé felastar maijjé báin. Toi felastar kiyólla maijjé en hoilé báin, zibá ki asé, Iranor mazé uggwá Handala hoiyóre uggwá zibá group asé, hacker group báin, íbaye Iranor dhoóñr dhoóñr Israelor official ókkolor mobile ókkol hack gorí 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 jankari ókkol loi féla. Mobailor bútore ze jankari ókkol táke, ín fottí ekkán loi féla. Toi báin, yá yó, yíanor dhoore. Mesalor tor báin, becá hacker Iranor dhoóñr dhoóñr, Iranor báin Handala uggwá zibá hacker group asé, Handala nam diya hacker group. Íba báin Iranor, Israelor dhoóñr dhoóñr official ókkolottu endilla zetómma loi féla. Toi báin, Israelor official ókkolottu ehón becá beci dhor ói giyói, kiyólla hoilé tará secret zinis ókkol endilla bair ói zargói. Iranor Handala group zibá asé, íba tará gura mobailore hack gorí félar, tará fottí ekkán jankari WhatsApp ot uddá share loi félar. Te e dhoore báin, asól kamera tamera estemal gorí buli hoó, Netanyahur mobailor kamera tamera estemal gorí buli, endilla jasusi gorí buli, kamera mazé dók ar ki goijjé báin, felastar mari di félaiye. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu dó hondilla dhorot dekkón báin, Handala group zibá asé, Iranor hacker group, íbar becá beci dhora báin, kiyólla hoilé onora yar age bout dahái de asé sóbut ókkol, zin Handala group íba direct nelai félai de. Official ókkolor dhoóñr dhoóñr ítara sóbut ókkol, ítara endilla jankari ókkol nelai bari, fura duniyar muúntu bari gorí diyé báin. Toi báin, aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment goriba. Assalamu alaikum.